Assalamualaikum kawan-kawan. Jadi ini adalah Vortex series, serinya GT65 LTE. Kemudian dia adalah dia masih wired begitu, menggunakan kabel. Kemudian switch yang dipakai itu adalah Huano Red. Ini Huano Red. Dia 3 pin ya, ini 3 pin. Suaranya untuk bagian PCB-nya dia support 5 dan juga universal 5 pin maupun 3 pin begitu ya. Jadi bisa dipakai untuk bermacam switch. Kemudian untuk ininya keycapnya seperti ini kawan-kawan. Dia menggunakan cherry profile keycap with double shoot begitu. Nah, ini. Untuk RGB-nya seperti ini, dia tembus nih. Oh, belum, dia nggak tembus ke hurufnya. Ini dia nggak tembus ya, ini nggak tembus ke hurufnya begitu. Nah, kemudian di dalam ini adalah puller yang didapatkan 2-in-1. Ini untuk mengambil keycapnya. Oh, sebentar, mengambil keycapsnya ini juga bisa, terus tarik itu dapat. Kita harus juga ini untuk mengambil ininya, ambil switchnya, Huano Red-nya. Gini, ambil Huano Red-nya, terus dapat 3 pin switch Huano Red. Oke, sekian lebih detail sedikit dari Vortex series mechanical keyboard GT65 LTE yang Mas Teknisi miliki, begitu, keyboard mechanical pertama.